Bangai. Boh ka lôn bak droeneuh jaweueb jujur. Ureueng ceumeucue reuncana ureueng bangai. Ilikot hana teuh. Ha. Ureueng ceumeucue reuncana ureueng bangai. Boh ka, ureueng sikula trok luwa nanggroe. S3, profesor, doktor. Jeuet keu kepala dinas. Watèe trok keu kepala dinas, dipraktek heboh S. S1 seubut, S2 sawit, S3 sapo. Cara buangan. Satu cara ni. Nyoe teungku. Kita nyoe lam tauhid nyoe nyang paling penting. Nyoe nyang paling penting, adoe-adoe lôn. Siribèe rupiah bèk tapajoh ateueh hareuem. Pakon? Geuseu'eu lé Allah Taala teungoh meulalui malaikatnya. Min aina, pat tacok, ho kaba. Siribèe rupiah tacok ateueh gob, meumasalah di akhirat. Maka jih, geutanyoe tajak keunoe bak teumpat neubeue nyoe. Geupeurunoe ileumèe tauhid, taturi Allah, meunyak yo keu Allah. Lheueh nyan nyak beutôi ibadah, ibadah nyang ka beutôi. Aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Seumbahyang nyang geutanyoe seumbahyang uroe nyoe, bacut-bacut tapeurbaiki hingga seumbahyang nyang beutôi. Apabila seumbahyang nyang ka beutôi tameurunoe daya, tapeubuet, talaksanakan amal nyang ka beutôi nyan, insya Allah lewat seumbahyang nyan jipeuhana galak tanyoe keupada peurbuatan mungkar. Ceumeucue hana galak teuh lé, meujudi hana galak teuh lé, meulihat peue-peue mantong buet nyang hareuem, nyang geularang Allah hana galak teuh lé. Soe tukang peuhana galak geutanyoe? Ibadah nyang ka geutanyoe lakukan, nyang didasari deungon ilmu teuntang ibadah tersebut. Cukup penting tu. Meuhan, dum na lé ureueng luwa nyoe nyang hana jak beuet, geuseumayang-geuseumayang u meuseujid geujak. Lheueh nyan, seumayang tarawih geuseumayang, rawatib geuseumayang, tahajud geuseumayang, lheueh nyan duha geuseumayang. Tapi buet murka Allah, tiep-tiep uroe mantong buet. Ureueng lôn Jumat jak bak Jumat. Iteubiet bak Jumat, kai peuduek HP lom, kali peudong HP, peugeuring, der, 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 jackpot. Judi chip. Kok bahaya tu? Intinya droe datang dua kampung. Nyoe lôn peuingat. Apabila droeneuh nyoe teumasok salah sidroe, yaitu tulabah, tolabah, murid nyang memang ridha that doa Abu keu geutanyoe bandum. Walau Abu hana sadar geutanyoe, yakinlah doa beliau selalu menyertai geutanyoe. Apabila doa Abu sadar geutanyoe, yakinlah kebahagiaan geutanyoe. Tapi apabila menyalahi perbuatan, walau Abu hana geuteupeue, walau gurèe hana geuteupeue di sinoe, tapi ingat, meumasalah keudroe. Beujeuet bèk tanyoe meunoe. Ikot peraturan keunan guru, bah hana guru. Hai, hana, hana bu, hana bacut. Apa buet? Hanjeuet. Iji peraturan dah hana, gobnyan tetap peraturan ikot. Idéh meunan di dayah lôn tu. Habi, dak dakwah. Bebas siat. Tetrok dong, aku habi, aku habi. Bèk meunan iji, hanjeuet meunan. Nyang munafék. Trok gampông tanyoe beujeuet keu pendakwah, lagèe bunoe peugah, ka hana ék tatarek ureueng laén, bèk ék tarek tanyoe lé ureueng laén. Muko. Ka hana ék tatham ureueng laén meu'en judi chip, bèk tarek tanyoe lé awaknyan. Apa, siapa? Siapa? Kiban, kiban. Ka hana ék tatarek awaknyan lé geutanyoe, bèk ék tarek tanyoe lé awak. Nyan apa? Tapi ni tarek ka lheueh peugah nyang manah lé Abi ureueng nyan. Ka bangai-bangai droe, wahai tarek jih, bèk ék tarek keu lé jih. Mana ka jih? Mana ka jih cara? Bèk cara ka hari, beurata malém kira baca di mana ya? Ha, kan? Oh, na katanya. Oh, na katanya lah. Nyan ureueng-ureueng nyang hana ileumèe agama, dok sikula sagai tu. Lalu peugah lé. Ulôn lam kawan-kawan, lam kawan pemerintah, lôn peugah haba nyan, kawan nyan lôn peugah haba nyan teungku. Sabab uroe nyoe jai that ureueng bangga-bangga ngon atra gob tu. Moto mewah, watèe tapeurintah kan tadroe. Ban eu aneuk yatim mandua boh. Ban likot ata inong janda. Lé teumpat tu ata fakir miskin, meusapu tan ata droe. Nyan tak bangga-bangga. Ilôn bangga lôn jak gampông-gampông keureuja siuroe 100 ribèe. Keureuja buruh. Habéh meurumpok gaji 100 ribèe siuroe, geucok 20 ribèe geuseudeukah keu aneuk yatim. Teuingat, ya Allah, seudeukah rezeki nyang droeneuh bri, bah na tinggai biôk meunyak na ngon lôn teulewoe, ya Allah. Geucok 20 ribèe geuseudeukah keu aneuk yatim. Geubloe rukok tumpok-tumpok, geupeurumoh geuh, geubloe rukok deungon bungkôh, geucéleng 10 ribèe. Watèe trok bak thon geuproh céleng, bak geupeue péng 1 juta, geucok geubloe Honda Super Junior saboh. Honda tu padum meurumpok teuma 1 juta. Honda Cup 70 nyang ka maté BL. Kan, jak-jak uli, nyan ban keu ata droe geuh, ban likot ata droe geuh, droe-droe ata droe geuh. Nyan nyang bangga teuh. Droeneuh bèk nyan, oh, maka jih tajak u dayah nyan peureulèe, peunteng that. Nyang peurtama, karena ad-dunya mazra'atul akhirah, teumpat meucocok tanam nyang mangat taudép teungoh geutanyoe bak Allah. Donya nyoe siat agam. Kon untuk main-main. Nyoe, kon untuk main-main. Cuman, na lam watèe rhot sampai siat di laén, tapi bèk meululu main. Nyan, gara-gara teungku meutuwah hana ileumèe, jai that uroe nyoe ureueng-ureueng nyang melakukan kesalahan. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama, tidak takut kepada Allah. Yang pertama, sifat yang paling keji adalah al-qana'atu bil jahli, bodoh dengan ilmu agama. Maka di Rasulullah dalam saboh hadis geukheun, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Nyan na nampai-nampai. Bèk droe meurasa teungku meutuwah tanyoe nyoe bangai, hana muphom ileumèe donya. Han teungku, han bangai. Nyang paleng bangai ureueng adalah ureueng kafé. Pakon bangai si kafé? Jipeugöt pesawat tempur, jipeugöt kapal selam, tapi nyang peucarông jih hana turi. Soe nyang tukang peucarông hingga jipeugöt kapai, hingga jipeugöt pesawat tempur, hana turi. Soe nyang tukang peucarông jih, hingga ureueng nyang peucarông jih hana turi, nyan ureueng nyang paleng bangai. Meunan keu geutanyoe uroe nyoe, bèk sampai geubeunci lé Allah sampai maté jih. Carông ileumèe donya, profesor doktor tajak sikula, takuasai ilmu pertanian carông teuh, ilmu perikanan jeuet teuh, ilmu peternakan jeuet teuh, ilmu ekonomi jeuet teuh, ilmu politik jeuet teuh, ilmu teknologi jeuet teuh, sampai trok ilmu kedokteran jeuet teuh. Meujuta manusia kagum kepada geutanyoe, ilmu tanyoe luar biasa, tapi bodoh dengan ilmu agama. Allah hana turi, keu Allah hana yo, tata cara ibadah hana, iri dengki, takjub, ria, takabur, meutaho bak jih. Nyan sampai maté geubeunci lé Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Teuma ka beuruntung that geutanyoe, Bu. Ha, cukup laba geutanyoe. Bèk yo neukheun lé gob jak beuh hana masa depan. Ilôn lam rumoh, lam rumoh lôn, lam keuluwarga lôn jak beuh. Abang lôn na guru saboh lam Labuan Haji. Di lam lôn na kakak, di gampông na kakak. Nyang awai lôn mantong keu lôn. Droe hana na guru lôn. Ureueng nyan lhèe, ék moto lôn dudoe baru na moto. Gak moto lôn, moto nyan. Kan nyoe peugah-peugah lagèe na. Sampai nyoe gadoh yo kadang-kadang. Hana jijak beuh hana masa depan. Memang di teungoh tajak beuet, nyan han kaya nyoe. Hai ti meusapat kaya ngon teungoh tajak beuet, nyan hai lé. Ilôn ka lôn praktek uroe jih. Teungoh jak beuet glah sa, glah dua, glah lhèe, lôn dua, lôn dua jampi. Go koi beudah jampi. Boh lôn dua, tadingat ôn, mandu pruh. Hana kuat peudoh. Lihat lôn lôn buka padi, lôn mandu ngon lôn baka-baka, teungoh jak beuet. Teungoh jak beuet gohlom sép leumeh dah, nanti teuka sép leumeh dah, pada berlian lucu. Ka, nyan, lôn meukat padi. Na laba 400 ribèe watèe nyan teuingat that. Teungoh jak beuet. Na leumo saboh ié. Peubloe leumo inong, bloe leumo agam. Ka, 400 ribèe laba bak padé nyan, jih ho geupeurugoe lé Allah Taala hai tem. Ho rugoe, leumo lôn bloe watèe nyan 1,2 juta, lagot leumo 800 peunyakét. 400 rugoe, sama dengan laba bak padé 10 rugoe bak leumo, ho, tak rugoe cit. Nyang keujeuet, meunyoe teungoh jak beuet, jak beuet ju lé, bèk pike keu péng. Eunteuk na péng, péng, peurumoh, honda, singoh hana péng, hana péng, na keuh. Nyoe, ilôn teungoh jak beuet, ureueng sering siat hana péng, hana ngon bloe bu, hana ngon peuduek bu, lôn preh ngon mandum, bilék lôn bak binéh meuseujid bloe barô. Soe-soe nyang teubiet u keudè mudok, lôn seutôt mandum. Gadôh malèe siat, deuk seubab. Lôn seutôt mandum nyoe. Hai, péng leubeh. Hai, péng leubeh. Ibi nyoe. Hah? Lak lôn. Sampai lôn woe lôn meukawen mantong cit ibi lé Allah Taala cobaan. Hana sipéng. Ada abu ada pikir nyoe kanan. Ataupun hana. Cukup brat. Perjuangan jeumeuet. Ada abu cut meunan cit. Brat ka tho. Hana, hana awai. Dudoe geujok lé Allah Taala. Mandum geujok ata nyoe. Meunyoe agama tapeutimang, kiban heuet geutanyoe, geupeutrok cita-cita nyan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi, kon teungoh beuet, teungoh beuet ada pahala mana? Nyan, nyan peunyakét nyan. Kiban? Beuet-beuet mapa-mapa ju lé. Ha, ka geukeubah lé Allah Taala cita-cita geutanyoe. Ka geukeubah. Ka geukeubah cita-cita. Keujeuet bèk ya nyan. Meunyoe han, sampai maté tanyoe geubenci lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, lalu nyan, Tanyoe tamita iéleumé dalam dayah akan meurumpok keubeureukahan ilmu. Nyoe teungku meutuah, beureukat iéleumé nyoe sangat teugantung, yaitu ridha guru. Nyoe sangat teugantung. Bék na andalkan keupandaian di dayah. Juara ubé juara di dayah. Dari glah that sampai glah tujoh, glah lapan juara that sabe-sabe. Neuwoe gampông, meunyoe ridha gurée, weueh até gurée, hana takzim keu gurée, bék na lumpoe beureukat iéleumé, hana lumpoe. Jai that keujadian nyan. Lôn peugah saboh keujadian, keujadian di Blang Meudaleh. Kisah nyata. Jadi, bak saboh uroe, watée lôn glah sa, watée nyan phon 91 keujadian, salah, na 90. Gohlom lahé kon? Mana peugah teuma teulat, eh? Ka, ka. Nah, bukan. Jadi, na saboh lokal, hai teuku ujian watée nyan. Glah lhée, aléh ku sabab wallahu a'lam. Sabab Abu Tu, ubena peraturan dayah geuseumpahkan kepada Dewan Guru. Nyan peraturan nyang geupeugah lé Dewan Guru, itulah peraturan tu. Meunan cit lagée nyan mungkin. Pulang Abu, ka, ureuëng sehat Abu. Ha, seulama nyoe ka pih duek ka malém kader geucetak lé Abu. Jadi, peraturan-peraturan nyang geupeugah lé gurée, nyan keuh nyan peraturan Abu. Ideh meunan cit, bak watée hai tem ikot ujian, geujak Abu Tu keunoe dayah. Peue geukheun lé Tu? Peugah haba langsong masjid. Aneuëk-aneuëk lôn, nyoe nyang hana-hana ikot ujian, na hadiah bak lôn. Peue hadiah bak lôn? Na idin untuk tinggai dayah berdua. Nyang basa tuha tu, nyang basa tanyoe nyang pat pageue leubeh pat. Tapi basa tuha, meusidroe tatinggai dayah. Mandum woe gampông, trok gampông lôn peusai peurintah, sidroe dua, dua lôn kalon. Lihat tanyong, bak ureuëng lôn tanyong, kiban keujadian di gampông. Trok gampông lôn dua hana miyueb limong pih. Meuhai ureuëng hana jak beuet ngon jih. Nyang bah gara-gara hana ridha gurée. Nyang bah hati-hati. Bah hati-hati. Bah hati-hati. Lôn pun tak perlu nyang cukup ya. Cukup ya. Weueh até tu cukup ya lôn. Meunan di droeneuh, weueh até Abu, weueh até Abu Cut Daud nyoe, beuya lôn. Hana geumeudoa keu geutanyoe hana göt, tapi ngon weueh até nyan keujadian keu geutanyoe dulu. Keujadian. Tapi geukheun lé Teungku Sikrek. Geutanyong peurtanyaan, tak meunyoe hana teujawab. Tapi na jawaban bak geutanyoe maséng-maséng. Geutanyong lé Teungku Sikrek. Soe göt, malém meukutok Rabbani malém teuh. Hana kitab nyang hana jeuet teuh. Kitab Mahli, khutubah Mahli, kon tahkek, kon mata deukek. Lé teuh. Mata minhot lam ulée teuh. Tapi, murit kadang-kadang meusidroe tan. Malém glah keudroe teuh, sampoe maté teuh mantong le murit. Soe göt geutanyong lé tu? Hana geujaweueb watée nyan. Geutanyong sagai. Soe göt? Malém meukutok Rabbani, murit meusidroe tan. Ngon malém glah keudroe teuh, tapi murit sampoe keuneuk maté teuh mantong na. Peue makna? Keberkahan ilmu sangat tergantung sejauh mana ridha seorang guru kepada geutanyoe murit. Nyoe meuneupatih keuneuk ulôn berbahagia. Dan na gurée padub droe lah, dan na ureuëng nyang teuga beuet ngon lôn di Blang Meudaleh. Óh watée beuet geupeukabeh guru, hana yum guru. Kadang-kadang na guru nyang leumoh bacut-bacut IQ, kadang-kadang leubeh geutanyoe. Nyan leubeh sombong lé geutanyoe. Na guru kadang-kadang, nyang guru nyan dipat-pat leubeh iéleumé tanyoe, lé tampaa tanyoe disinan guru-guru. Bék na peukabeh guru. Bék na reuncana peukabeh guru. Bék na reuncana peukabeh guru. Bahkan bantu guru, meunyoe guru nyan kureueng. Hana sombong. Dua droe ngon lôn, saboh glah ngon lôn. Sabe peukabeh guru, karena gobnyan meurasa carông. Hingga guru sering geuruek mata guru, sering hana teunang até geuh. Uroe nyoe dua droe ureuëng nyan ka rôh lam aliran sesat. Hana perlu peugah ureuëng guru. Keujadian peugah bak droe mantong, saboh glah ngon lôn dua droe. Saboh glah, cara mulai geuh, tapi hana yum gurée bak gobnyan. Peue keujadian? Uroe nyoe ka rôh lam aliran sesat. Nyan ban. Lalu nyan na di guru-guru nyang hana patéh gurée, hana patéh peue peuraturan nyang geupeugét, meunoe peulaku, hana peulaku meulawan meubantah. Woe gampông, peudong dayah, maté dayah, hana urat jeuet. Nyoe rayeuk masalah nyoe. Bék na andalkan lôn juara, lôn hayeue ulée. Hayeue ulée nyan geupeugadôh lé Allah keubeurkahan deungon tapeusakét até gurée. Teuma lôn kalon di gampông-gampông na dua keujadian. Gadôh beureukat ileumèe bak murit na dua. Nyang peurtama murit itu sendiri, karena beungéh weueh até gurèe. Nyang keudua, ayah murit pernah geukeunak gurèe. Aléh peue salah, murit hana teupeu, salah ka geupeudong lé gurèe hana peue-peue jih, geuteupeue lé ayah, ayah beungéh geuteunak gurèe teupeubeuet aneuk. Gara-gara ayah geucaci gurèe aneuk, aneuk padahai hana teupeu-teupeu. Makna jih na masalah deungon gurèe ka, ka keumah teupeu, hana teupeu lé. Ayah, gara-gara ayah geuteunak gurèe aneuk nyang bunoe memang hana masalah lé gurèe, durhaka nomor dua, iék bak aneuk. Maknanya, gadôh beureukat ileumèe bak aneuk ngon gara-gara ureueng chik geujak teunak gurèe nyang teupeubeuet aneuk. Nyoe dua boh rot peuriksa lapangan keujadian. Jadi, oleh karena demikian, nyoe meunan cit ayah-ayah tanyoe nyan. Peugah-peugah bak ayah, meunan cit tanyoe. Nyoe tanyoe tajak keunoe peureuséh lé peumeutuah nyoe. Geujak intat lé ayah, putra geujak intat keunoe. Nyoe padé, teumpat péh parang. Teumpat peugöt parang. Dayah Luwangen teumpat peugöt parang, dayah Blang Bladeh teumpat peugöt parang. Droe teugeujak keunoe beusoe geubalée, na nyang beusoe ré. Jadi, trok keunoe na peumeutuah, cit keuneuk peugöt parang, di kateuk ngon nyan payah palée 5 kilo tapéh meuhan hana jeuet parang. Nyang keujeuet droe ladôm trok keunoe kon kilo prét, kilo klét soe parang. Maka jih watèe geupeugöt peraturan, keuh pakon geupeugöt peraturan, meunyo disiplin. Ilôn SMA ka lheueh keujadian ngon lôn, Yusri na, gondrong ôk hana patéh, geuyok-yok sabe ôk lé keupala, geuyok-yok, geuyok-yok sabe. Keunong seukab sabe. Dudoe dua ngon geuyok-yok, geuyok-yok, geuyok-yok lé keupala sikula. Sadar geuh, hingga dudoe jeuet guru. Watèe surot bakat lôn, kupaisa dak peungon lôn siat. Kon tajak, tajak bak guru siat, bak guru tajak beujeuet. Trok keunoe geuklik keu guru. Peue geukheun? Bapak, sikira jih kon droeneuh poh lôn jameun, lôn hana jeuet keu ureueng uroe nyoe. Meunan kheueh uroe nyoe tanyoe di dayah. Meubèk ôk, bèk na rasa benci keu gurèe. Walau kadang-kadang geudhôt geupoh, geudhôt geupoh karena sayang deungon. Meunyoe justru hana sayang, hana gak dot, hana gak poh. Peue nyang teupeugah-teupeugah jih, tapi hana biarkan tanyoe meunan-meunan. Disiplin geupeugah peraturan lagèe geupeugah keupeue, keu geutanyoe meubandum. Disiplin nyoe geuyue lam agama, kon peraturan Abu. Lam agama geuyue disiplin geutanyoe. Lagèe contoh seumayang bak awai watèe geuyue. Nyan geuyue lam agama. Meunan cit geutanyoe geupeugah peraturan-peraturan lé Abu. Peue segi ék, peue segi-segi, berjamaah sebagainya. Nyoe aturan nyang peugah, neupatéh adoe-adoe lôn babandum. Le that keujadian. Sampoe uroe nyoe juga na sidroe gurèe lôn dua nyang teupèh até tu, eunteuk uroe nyoe lôn dua. Udeb-udeb han dayah, udeb-udeb han dayah, udeb-udeb han dayah. Lam gampông lôn dua kadang-kadang roh meupeungeut gob di lôn nyan, padahai gob nyan sidroe gurèe rayeuk. Roh meupeungeut gob, sigoe nyoe meupeungeut gob, sigoe jih. Pareksa punya, pareksa punya, pareksa. Rupa jih pernah geupeuweueh até Abu Blang Bladeh. Keujadian tu. Nyan lôn peugah nyoe kon gura-gura, kon lé piôh droeneuh. Keujadian. Keujadian. Maka jih jaga nyan beugöt. Lalu nyan nyang keudua. Nyan gara-gara memang teupeumeudoa. Ha, doa tanyoe peureulèe that na peuet doa. Nyang peurtama doa bil fi'li. Doa cok sempurna ngon buet, peunteng ôn dan sebagainya. Nyang keudua doa, doa bil qauli, ngon lisan, "Allahummaghfir lana dzunubana." Nyang keulhèe doa bil ridha. Doa bil ridha nyan na peuet. Nyang peurtama, ridha Allah tamong syeuruga. Nyang keudua, ridha Nabi meurupa syafaat. Nyang keulhèe, ridha mak dan ayah, mudah rezeki donya akhirat, bahagia donya akhirat. Sedangkan nyang keulhèe, yaitu ridha gurèe meurupa ijazah berkat ilmu. Sangat menentukan keberkahan ilmu bak ridha gurèe. Lôn ka lôn rasakan uroe nyoe teungku. Lôn ileumèe paleng ubeut, hana layak lôn peudong saboh dayah. Dan uroe nyoe lôn tuan jak pidato, bahkan kon inoe, trok Jakarta keudeh, na Malaysia lôn tuan jak. Lôn tuan pidato di Selayang dan juga di Rawang, di Jakarta, di Malaysia. Tapi trok keudeh, itu Rantau Panyang, u Klang lôn pidato. Bahkan watèe lôn jak u Klang, tu nyang intat lôn. Beudôh daripada rumoh Haji Nasir, nyang intat lôn keudeh lé tu u Klang, Rantau Panyang. Lheueh nyang intat lôn geulakèe idin lé tu. Nyang ban doa gurèe sangat menentukan. Bahkan uroe nyoe lôn jeuet lôn peugah haba, uroe nyoe lôn jeuet lôn berpidato di hadapan droe dan laén berkat apuah daripada guru. Gurèe lôn. That yo lôn that uroe nyoe lôn. Tiga na keujadian, tapi sang tuh na beungèh. Keureuja lôn royong peugöt pageue butu. Dikeue hai tanyoe, dikeue Abu, ka cukup teuka keureuja. Tapeubit, beutôi, padahai hana gali, tapeubit, tapeubit, tapeubit lé Abu. Nyan nilai. Geukheun, nyan, ilôn lagèe saleuem keu seupôt. Sabab geuh keureuja lagèe saleuem, padahai lagèe jatah seupôt awak laén. Karena duit itu geuh that keureuja, dikeureuja lom, bak mula dan dia. Dudoe hana neujak, karena na ureueng nyan na ilôn. Sampai dudoe lakèe meu'ah. Nah, hana peugah nyan tadi, tapi buah dah bagi sabab na ureueng laén nyang keureuja. Ya tu. Nah, nyan peugah seperti hana pun andalkan. Teungku, ilôn matan jauhar jeulaih hai. Mandum matan-matan kitab jeulaih hai, iluwa ulèe. Meunyoe rida gurèe hana, han patéh, aci woe gampông teungoh na ureueng tông. Meunyoe na ureueng tông, nak seutôt Faisal Ujong Dang, neucok punyok nyoe keudroe, hana peuleubeh punyok nyoe keudroe, ha? Nyoe punyok nyoe neucok keudroe di sinoe. Beutôi patéh. That jai keujadian leubeh keujadian di gampông, di dayah. Nyang keudua, beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa kasih sayang sidroe gurèe keu murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Lôn ulang sigoe, kasih sayang sidroe gurèe kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Padub droe na yah-yah geutanyoe uroe nyoe, nyang na geupeuduek geutanyoe geupeunoh ileumèe agama lagèe geupeunoh dayah. Hana nunggu, adak malém that ayah geukeudeh, ayah geupeubeuet ureueng laén, nyang tanyoe nyoe teutap geupeubeuet ureueng laén. Keubanyakan lagèe nyan. Hana ureueng chik geupeuduk neucok kitab, hana. Rata-rata ureueng chik geutanyoe geubi makanan jasmani sagai geuatô, geubloe bajèe, geuboh su, sakét geuubat. Tapi, ureueng chik geutanyoe di dayah, gurèe-gurèe geutanyoe, rohani tanyoe dulu nyang ka keuruh hana ileumèe agama, geupasoe makanan dan minuman, kadang-kadang sakét. Sakét aneuk, sakét peurumoh, keubah peurumoh sakét tanyoe geupeubeuet. Nyan ban sayang seorang guru kepada murid. Nyoe peugah kisah Abu Tung ngon lôn cit. Kisah nyata lôn peugah saboh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, bèk neupike kamoe gurèe dayah, beurangkapat dayah, dikala meupeugah peuraturan, beudisiplin, peunekanan-peunekanan keupada droeneuh, beuneuteupeu, bukan benci. Ho aneuk-aneuk lôn, talabah, beuneupatéh, bukan benci. Bukan benci, tapi ingin droeneuh berhasil. Hana laén. Teukeudi na meupeuriksa lam até gurèe, tapeuduek iteubiet bak komputer, kasih sayang dan cinta keu murid. Hana guru benci keu murid. Nyoe beuneupatéh, beuneupatéh. Jadi, bak saboh uroe, bak watèe Abu Tun neuk beurangkat u haji watèe nyan. Neuk beurangkat u Meukah. Na peubuet rukon Islam nyang limong. Geuhôi lom lé gurèe. Teungku Faisal, ha, na adan di aliro, na adan musafir. Keuneuk beudôh beurangkat, mantong rumoh awai rumoh santeue. Ilôn ka leumat miet lagèe nyoe. Tiap-tiap beudôh Abu Tun na adan. Geubeudôh geupeugah haba Abu Tun dua krèt. Peue neukheun? Aneuk-aneuk lôn di rumoh, beuseumati, bèk pike-pike. Meudoa keu lôn beuseuhat, bak abéh peubuet rukon beujeuet keu haji mabrur. Na weueh na, hana, biasa na peugah haba tu. Biasa na peugah haba. Tapi bak watèe trok giliran geuteu'oh aneuk rohani geuh, geuklik teungku, meusok-meusok hana leupah peugah haba. Aneuk, aneuk rohani lôn. Oh, hana leupah Abu Tun peugah haba. Meusok-meusok neuklik. Kamoe ka klik bandum, lôn teungoh mak mé ka teuklik cit teungku. Alèh nyan geuulang lah. Aneuk, aneuk, rohani lôn. Hana peugah haba. Nyan ban cinta lam até sidroe gurèe keu murid teungku. Adak beudôh watèe geuteu'oh aneuk droe ka geuklik hana biasa mantong. Watèe geuteugah aneuk rohani, aneuk didik, hai geubeundum ie mata teungku, geuklik meusok-meusok. Bak watèe nyan lôn pasoe lam até sanubari lôn, "Ya Allah, dumnoe cinta sidroe gurèe keu murid, ya Allah. Dumnoe cinta sidroe gurèe keu murid." Geuklik meusok-meusok teungku meutuah. Keu lhèe mantong simeusok-meusok. Lheueh geudong siat, meusok-meusok nyan barô teubiet haba. Aneuk, aneuk rohani lôn, meudoa keu lôn, tapi teuseundak-seundak teupeugah haba mantong. Nyan ban cinta keu aneuk rohani, nyan ban cinta keu aneuk didik. Ikeu bèk na sagai-sagai para talabah dan tawalib. Dan geutanyoe hana göt keupada gurèe bèk na. Hana gurèe hana sayang keu geutanyoe. Hana gurèe nyang hana cinta keu geutanyoe. Leubeh-leubeh seumeubeuet bak dayah-dayah lagèe nyoe, dayah Lam Dadek, dan dayah-dayah laén lom, hana gaji guru. Hana gaji guru, hana gaji. Tapi ikhlas karena Allah, dengan keikhlasan nyan keuh neupeuyuem lé droeneuh meunyan meurumpok keubeurkahan ilmu. Nyan saboh watèe teuk teuingat that lom. Saboh watèe teuk teuingat that lôn lom beurangkat u haji sit lom. Jak lam Medan watèe nyan. Ka ipreh bak pendopo Teungku meutuah. Meunyoe kon tu han ipreh lé, ka beungèh lé awak preh. Tu sidroe teuk hana trok. Lheueh mugreb beurangkat itu, geubeudôh dari rumoh. Geujak keu tapak Teungku. Geujak seumayang Isya ngon kamoe dayah Lam Dadek bak dayah bak masjid. Han geujak aju teuingat ka lheueh. Geuduek geuseumayang lom. Lheueh geuseumayang, geumeudoa Teungku. Meusok-meusok geuklik Abu Tu. Ikamoe lam masjid mandum ka klik. Doa luar biasa geubaca. Geubaca. Peue peutanda? Brat até bak keubah aneuk didik geujak Meukah. Brat até geuh, tapi walaupun brat, nyan panggilan Allah, melaksanakan perintah Allah. Neumeudoa bersama kamoe sebelum beurangkat. Padahai jatah-jatah ka ipreh meudoa pat, han ipreh lé meunyoe kon tu, bahkan ka beungèh ureueng preh. Tapi han geujak dilèe, teutap geujak ngon kamoe gak meudoa ilèe, geuseumayang berjamaah. Nyang ban cinta sidroe gurèe keu murit. Begitu juga Abu di sinoe. Walau Abu nyoe ka kureueng sehat, lagèe nyan Teungku meutuah meuneupatéh di lôn. Termasuk Abu pernah tanyong lé lôn sigoe watèe sakét beliau di Krueng Mane, Meunasah Barô. Lôn tuan keunong dakwah di sinan, keunong khutubah, lôn khutubah tamong bak Abu. Lôn peugah, "Abu, lôn dari Blang Bladeh, Abu. Ureueng nyoe Blang Bladeh mandum meudoa keu Abu beuseuhat, Abu." Geuklik watèe nyan Abu. Peue geukheun sigoe, keuneuk geuklik. Hana manfaat lé lôn. Geuklik Abu. Karena barokon Abu neuseumeubeuet setiap saat. Neudidik kader-kader luar biasa. Bak watèe Abu ka han sanggob lé. Padahai ingin Abu beuneuseumeubeut lom. Ingin Abu neuneubri ileumèe lom masa-masa bak nyan senja. Tapi keadaan laén, Allah berkehendak laén. Geuklik. Kisah nyan ka lôn peugah. Geuklik kon karena peue-peue. Watèe lôn peugah Abu, kamoe Blang Bladeh meudoa keu Abu mandum beuseuhat Abu. Karena watèe nyan Abu sakét, geukheun hana manfaat lé lôn. Geuklik Abu. Seudeh geuingat keu murit-murit geuh, han ék geubri lé ileumèe. Nyang ban ulama, nyang ban ulama. Nyang keujeuet tanyoe bèk brôk sangka mubé, oh, pi keupada gurèe dan keu Abu. Mudah-mudahan tameulakèe doa bak Allah. Kesembuhan diberi kepada Abu. Amin ya Allah. Nyoe, lheueh nyan Abu Paloh Gadeng lom. Watèe sakét Abu, sakét jantong. Brat sakét jantong Abu. Kamoe woe Abu dari Medan. Nyan, jak idéh dayah Blang Bladeh lôn saboh moto, maksud Teungku Aceh, juga Pak Nek. Jadi, trok keunan bak Abu, khém-khém Abu peugah haba. Beutôi hana sakét lah, soe bak kamoe. Padahai kamoe meuteupeue Abu mantong sakét. Jadi, deungon khém-khém peugah haba, karab na sijeuem watèe, kamoe lakèe idin, meunyo Abu istirahat. Ka geuklik teuma, kamoe lakèe idin. Peue geukheun lé Abu? Meudoa keu lôn. Meunyoe udép nyoe na manfaat keu lôn, keupeue teuma udép hana manfaat keu geuklik? Peue makna? Ulama watèe sakét geuklik, geuklik kon karena sakét, karena sayang keu umat. Hana lé jeuet gak seumeubeuet, hana lé jeuet gak bri ileumèe keu umat. Geuklik kon karena sakét, meuneupatéh syedara lôn. Geuklik karena sayang keu umat. Nyan contoh-contoh lôn tuan peugah nyan, nyoe keujadian di lapangan. Meunyoe meunan cocok iktibar lé geutanyoe uroe nyoe. Kasih sayang sidroe gurèe kepada murid, kasih sayang sidroe abu kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Meunyoe meunan, patuh tanyoe kepada peue nyang diperintahkan lé Abu. Meunyoe ingin kepada kebahagiaan, ingin kepada kebahagiaan, kebahagiaan hakiki, yaitu akhirat kelak. Beu tanyoe neupeumaté lam husnul khatimah, beu tanyoe neupeusaho bak Rasulullah, beu tanyoe beumeusaho ngon ureueng syik tanyoe babandum. Nah, lagèe malam nyoe, na Abu Cut, na Abu, walaupun hana teumpat geujak keunoe geuduek ilèe. Nyoe tanyoe saboh komplek nyoe kira macam meusaho teuh. Sebagaimana meusaho ngon Abu lagèe uroe nyoe, meunan kheueh meusaho tanyoe singoh bak saboh teumpat nyang Allah ridha. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Pokoknya malaikat. Kira muhawai mah. Neuduek-duek keudroe nyan. Bukan jih gitu. Oh, lheueh nyan diutus lam amanah bak droe. Abu Balah Keutapang. Ulama tasawuf Abu Keutapang, misal, leubeh beliau bila Allah. Lôn kalon keutakdiman beliau, watèe lôn tuan nyang pidato bak beliau, bak dayah. Na dua goe lôn pidato bak dayah beliau. Jadi, lôn malèe, watèe duek lôn phôn lôn meu'ah dasar geucom jaroe lôn. Karena hana peugah droe. Sidroe ulama nyang peunoh beureukat geujak com jaroe lôn. Hai lôn com jaroe Abu. Alheuh nyan, lôn eu Abu bak watèe nyan. Beudôh di kantô Teungku Meutuah nyang intat ék bak mimbar dakwah, hana geuyue bak ureueng laén lôn kalon. Abu neujak droe na intat lôn. Lôn nak kheun hana jeuet kheun. Óh lheueh nyan, ka, óh watèe lôn treun, Abu lom jak jumpa. Lôn teuingat lam até, ya Allah, duek nan keureundahan beliau, duek nan takzim beliau. Sidroe ureueng malém, lôn aneuk miet geupeumulia kareuna lôn jamé di sinan. Masya Allah, geutanyoe tacok pelajaran-pelajaran lagèe nyan. Sebagaimana lé sidroe ulama-ulama tuha takzim beliau kepada ureueng nyang patut geutakzim. Nyoe contoh teuladan tacok di geutanyoe. Hana iduek sifeuet mulia bak ureueng. Hana iduek sifeuet peumulia bak ureueng nyang hana mulia. Hana iduek. Maken tapeumulia gob, maken mulia tanyoe bak Allah. Lôn sampoe uroe nyoe, gurèe teupeubeuet aléh ba lôn di gampông. Nyang tukang peubeuet aléh ba lôn jameun, pat mantong meurumpok beliau, teutap lôn com jaroe lôn. Ikeue aneuk murit lôn, lôn com jaroe beliau. Kenapa? Meunyoe kon gara-gara aléh ba gobnyan peunoh hana tu'oh baca Quran uroe nyoe. Meunyoe kon gara-gara gobnyan peunoh aléh ba hana tu'oh baca kitab uroe nyoe. Maka jih geutanyoe trok bak tingkat nyan keu takzim. Insya Allah, ketakziman nyang dilakukan uroe nyoe tapeumulia gob, yakinlah ureueng laén akan peumulia geutanyoe. Tapi ingat, apabila uroe nyoe hana tatem peumulia gob, jangan mimpi orang lain akan memuliakan geutanyoe. Nyang geumak dikeue. Ulang. Apabila tanyoe hana tatem peumulia gob, bèk talumpoe saboh saat ureueng akan peumulia geutanyoe. Tapi, kalau sering tanyoe peumulia gob, leubeh-leubeh tapeumulia gurèe teuh, nyoe insya Allah tanyoe akan mulia bak Allah. Abu Manan laju beutôi. Mandum ladôm. Abu ladôm duri, ladôm hana, ya awai-awai duri. Ka. Nyan murit Abu Tu Blang Beuladeh. Takzim keu Abu Tu juga luar biasa. Nyan lôn peugah contoh nyoe, ureueng-ureueng tuha dum nan takzim, tanyoe nyoe leubeh-leubeh lom takzim. Ka. Bak watèe kamoe peugöt ulang tahun Al-Albab di Blang Beuladeh. Peugöt agenda di kamoe meudoa di bawah, ini meudoa langsung acara. Keupeue? Meunyo habéh acara seremoni nyan, cot uroe gohlom leuhô ka jeuet pajoh. Ka. Lheueh meudoa, ka habéh meudoa kamoe lam masjid, masuk Abu Manan, karena lôn ketua di lapangan. Ketua pelaksana ulang tahun Al-Albab, panitia pelaksana di lapangan lôn ketua. Na tiga ureueng nyang gantoe di Abu. Kiban gantoe, geupeutreun, nyoe ka bubarkan. Nyoe ka bubar ketua, jadi langsung taangkat kembali. Jadi hana diteumé peutreun, peutreun siat langsung gantoe. Jadi, bak watèe tu hana teubiet-teubiet. Itanyoe nyang buet-buet nyoe ka bosan mata preh. Pakon tu hana teubiet, pakon tu hana teubiet. Pokoknya meunan-meunan kan? Kiban cara, tajak taeu. Di Abu Sulom dan Merah. Kiban lé Mak Abu. Hai, mau kiban. Meunyoe teubiet tu. Saya peugah, hana teubiet, peugah. Nyan ban lôn kana. Hana, ubé wah hana jih. Dudoe telepon lôn di Aceh. Lôn woe u rumoh. Lôn eu tu deungon pajoh bu, bak binéh pintoe na dua deungon Aceh dalam kamar. Geukheun bak lôn, "Faisal, yue mulai ju acara. Lôn hana lôn langkah, leumah lôn." Meunan geukheun laju sikrek. Lôn woe lom, peugah laporan bak Abu Manan. Peue geukheun lé Abu Manan, "Abu, ka geumulai lé tu sangkung ayat langkah." Meunyoe meunan geupeugah lé tu, geupeugah lé Abu Manan, nyan lagèe saban lagèe ka treun wahyu buet. Meunan geukheun lé Abu. Meunyoe meunan geupeugah lé Abu, saban lagèe treun wahyu. Peue makna ketakziman beliau luar biasa kepada gurunya. Itanyoe meunan cit uroe nyoe. Bèk-bèk ôk ileumèe ka hana lé yuem guru. Bèk ôk malém ka jak silah manyang bahô. Ka hana yuem guru lé. Hanjeuet tanyoe meunan. Berkat ilmu dan bimbingan guru dan doa guru, tanyoe berhasil uroe nyoe. Tidak boleh sombong. Ngon ureueng laén hanjeuet sombong, apalagi dengan guru. Ka, hanjeuet sombong. Kalian sombong teuk lôn kalon. Pas baroesa di Keumbang Tanjung, Sigli. Jatah Abu seumeubeuet Abu tu bak Masjid Keumbang Tanjung. Sakét tu hanjeuet neujak lé. Geulakèe lé Teungku Fajri, Abu Manan. Ngon lôn cit lhèe lôn duek. Abu nyoe payah Abu gantoe bak teumpat Abu, bak tu, bak teumpat Abu tu. Abu tu hanjeuet neujak lé, payah Abu seumeubeuet kitab tauhid di Keumbang Tanjung. Cocok neukheun lé Abu. Bak teumpat tu lôn gantoe lé lôn. Cukup meureundah memang. Padahai ilmu Abu pun ragu nunggu. Meunan geukheun. Cocok lôn gantoe Abu. Nyan geukheun seulapeh. Dudoe meunoe. Meunyoe bit sikali lagèe neupeugah, jak lakèe idin bak tu. Dum nan malém geuh. Jak seumeubeuet, geulakèe keu geulantoe tu, jak lakèe idin bak tu. Nyan ban takzim. Geukheun bak lôn. Teungku Faisal, beda tajak keudroe deungon geuyue jak lé tu. Nyan geukheun sikrek. Pas uroe ulang tahun geuh Teungku Fajri, Teungku Fajri keunoe lakèe idin bak tu. Abu, tu, nyoe Abu, tu hana éh lé seumeubeuet di teumpat Tanjung. Teuma bak posisi tu, geugantoe lé Abu Manan, idin bak Abu, bak tu, rayeuk that idin bak ulôn tuan. Doa rayeuk that. Ka beureh? Lakèe idin ya Allah. Sikrek lagèe idin bak tu. Nyan ban keutakziman. Ureueng cukôp malém ka Abu Blang Yun. Cukôp krak malém ka, cukôp beureukat ileumèe ka, tapi takzim keu gurèe luar biasa. Na peukara-peukara nyang han geujeuet peugah bak tu, meuwakili lôn. Geuyue peugah bak lôn, peugah keu Abu, bèk, Teungku Faisal peugah bèk. Nyan ban takzim. Oleh karena demikian, lôn mohon bak droeneuh, lôn tanyong sikrek. Na ingin bahagia dan senang, jijaweueb jujur. Ingin keberhasilan, ingin keberuntungan, ingin mulia bak Allah, mulia dalam masyarakat. Nah, takzim kepada guru. Takzim kepada guru. Nyang ka geuajarkan. Itu gurèe beudôh. Bèk ya, ya, gurèe beudôh. Makin tapeumulia gurèe, makin mulia bak Allah. Meuteuntra meudoa trok keumandan di beudôh. Bantu keumandan, siap, siap, itu, siap dah. Itu, tong, tong, siap dah. Hai kata ya. Kita nyang meunan cit. Nah, pas. Beutakzim guru. Nyoe peunteng lam udép tanyoe. Karena pakon? Meunyo meurumpok keubeurkahan ilmu. Kan? Nyan serangkaian kalau tuan peugah bak tanyoe, nyan merupakan kejadian-kejadian yang ngon keutakziman geutanyoe kepada guru, maka keberkahan ilmu akan geutanyoe dapatkan. Lihat na reukeu lé tu lom nan deungoe-deungoe mungkin lé droe. Na ipeuék bak YouTube. Ladôm malém. Malém rayeuk, beureukat pih rayeuk. Ladôm malém hana rayeuk, beureukat rayeuk. Ladôm malém cukôp malém, beureukat meusti thèe that. Nyan beuhati-hati. Pakon gadôh beureukat ilmu? Karena tidak ada doa daripada guru. Nah, bah. Nyoe beutôi-beutôi. Bupati. Nah, bèk na deungoe-deungoe gob. Nah, bah. Cuman peunutoh Abu Tu BO, walaupun Abu Tu hana neujak keunoe. Nyang beutateupeue lé geutanyoe hubungan antara dayah Blang Bladeh ngon dayah itu. Dayah Blang Bladeh ngon dayah Darul Huda, nyoe cukup erat hubungan. Karena hubungan dua droe ureueng syik geutanyoe Abu Tu ngon Abu, lôn angen Abu Tanyoe bina-bina. Nyoe dua seudeuk that. Abu Tu beureukat salawat keunoe, teutap teuingat keunoe. Wacée, piôh, piôh bak Abu Saad, bak Abu Daud. Tu teuingat sabé keu Abu. Bahkan seuring lam doa tu neuklik lé meudoa keu Abu. Meunan geutanyoe uroe nyoe, hubungan dua boh nyoe, tanyoe lanjutkan kembali. Karena tadi lôn deungoe di antara alumni-alumni nyang na di Al-Aziziyah, nyang paleng toe, kon bak laén beungéh hana beungéh, nyang paleng toe ngon Abu, Abu Peukan, Abu di sinan. Keudekatan Abu nyoe keuh tameulakée doa lé tanyoe. Doa Abu keu geutanyoe di sinan dan doa Tu juga. Beubersama geutanyoe doa ureuëng tuha nyoe dua. Nyang di watée seunja nyoe beliau nyoe mantong neubri seuhat lé Allah, walau neujak lagée gohlom jeuet lé Abu, tapi keuseuhatan neubri lé Allah na seuhat. Teuma tameulakée doa bak Allah. Doa beliau selalu menyertai geutanyoe aneuk didik. Mudah-mudahan keberkahan ilmu na bak geutanyoe. Cuma peunutôh beuh, Abu Tu berpesan kepada geutanyoe banmandum, mari sama-sama geutanyoe tacok peutuah daripada itu peunutôhnya. Ileumé nyang tanyoe rumpok, baik di dayah maupun di majelis taklim maupun beurangkapat tanyoe mita ileumé nyoe. Ileumé nyang ka na lam tuboh geutanyoe jituntut oleh ilmu itu dua perkara. Kiban jikheun lé ileumé, lôn tuntut engkau hai empunya ilmu dua perkara. Nyang pertama, amalkan ilmu. Amai ileumé nyang ka tateupeue. Nyang keudua, ajarkan kepada ureuëng laén ubé mampu gata. Apabila tuntutan ilmu nyoe tanyoe ikuti, tanyoe lakukan, maka mulia indallah, mulia indan nas. Luar biasa kemuliaan. Tetapi sebaliknya, ileumé nyang ka tanyoe teupeue hana taamalkan dan hana tapeurunoe kepada ureuëng laén, ilmu yang ada pada diri kita jilaknat geutanyoe po ileumé lé ileumé nyang na bak droe teuh. Apabila ileumé nyang na lam tuboh geutanyoe ka jilaknat geutanyoe, preh tanyoe akan menjadi manusia-manusia celaka, manusia-manusia binasa apabila ka keunong laknat bak ileumé nyang na pada diri geutanyoe. Apa penyebabnya? Tidak mau mengamalkan ilmu. Nyoe peunutôh ka butuh. Geupeugah-peugah amai ileumé. Maka jih, geutanyoe teuh gampông, amalkanlah ilmu. Sembahyang di sinoe limong watée berjamaah, ka biet hana berjamaah bak limong boh watée. Sembahyang, usahakan semaksimal mungkin bak awai watée. Beumeuhi tanyoe, beumameh dayah, ha, Darul Huda nyoe. Sebagaimana ka mameh, beumeutamah mameh deungon aneuk-aneuk didik di sinoe, para thulabah dan thawalib. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah keberkahan nyang na bak dayah nyoe. Nyoe beujilé keberkahan nyan kepada geutanyoe banmandum. Beujeuet keu geutanyoe nyoe keu generasi-generasi penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe nyang geutanyoe cintai nyoe. Amin. Nah, beuh teuk belom. Tapi kasih, maka jeuet meunoe. Ka jeuet meunoe. Lôn peugah beuh teuk dari likot. Pat dari likot, hana deuh tu. Po padub teupiyôh? Po padub? Po dua. Neutem duek. Neuduek laju ulôn kawoe. Teuma dua lôn peugah beuh bunoe keu seumangat droe beuh teuk, saboh hadis, saboh teuk, saboh hana panyang lé 5 menit teuk kan. Dua lôn peugah beuh. Padahai payah peugah. Nah. Hakikat tanyoe mita ileumé. Hakikat tanyoe mita ileumé. Maknanya, langkah nyang tabeuet keunoe dayah, kiban hakikat droe. Ali karamallahu wajhah pun kheun, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil maksiati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa jipabeh umu bak jimita ileumé agama nyang hanjeuet that ileumé nyan beujiteupeue lé hamba nyan, ilmu fardhu ain, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, lhée boh ileumé nyoe, Langkah nyang tabeuet di rumoh dayah. Mak-mak geutanyoe, ayah-ayah geutanyoe nyang geubeuet langkah bak majeulis ilmu, nyang lagée geuseumeubeuet lé Abu Cut, majeulis-majeulis taklim. Nyan langkah nyang tabeuet demi langkah bak tajak bak tamita ileumé agama Allah, kana fil haqiqati thaliban lil jannati wa liridallah ta'ala. Nyan hakikat droe. Langkah tabeuet tajak keunoe dayah, langkah geubeuet lé ureuëng gampông geujak bak majeulis ilmu, nyan langkah nyang tabeuet nyan hakikat droe, langkah nyang tabeuet teungoh tatuntut ridha dan syurga Allah. Nyan ban teungku meutuah hikmah beuet gaki bak jak mita ileumé. Nyoe tanyoe nyang ka teuduek-duek nyoe teungoh ureuëng mita ridha dan syurga Allah. Luar biasa keumuliaan bak Allah. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa yang bermaksud melakukan kemaksiatan, maksiat yang paling besar, bodoh dengan ilmu agama, han tatem mita ilmu agama, tabiarkan droe bangai, nyan sangat dosa yang sangat besar. Nyan ureuëng nyang han tem mita ilmu, nyang biarkan droe lam bangai, kana fil haqiqati thaliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Hakikat droe teungoh tatuntut nuraka dan azab Allah yang sangat pedih. Ureuëng hana ilmu, geubeuet hana geutem, geuduek di rumoh hana geukheun keu gob, geuduek-duek keudroe. Geuseumayang hana muphom, kasat, ta'rat, ta'yin, bak niet hana muphom. Rukun qalbi, qauli, fi'li hana muphom. Alheuh nyan ulôn, alheuh nyan sunat ab'ad, sunat hai'ah hana muphom, teuh makruh, teuh bateue seumayang hana muphom. Geuduek di rumoh keu gob hana geukheun, tahun ka geujak. Geuseumayang tapi ileumé hana. Nyan walaupun geuduek di rumoh, hakikat droe teungoh geutuntut nuraka dan azab Allah. Luar biasa kebodohan, sifat yang paling keji. Meunyoe meunan hai adoe-adoe lôn, bék sampai tanyoe udeb lam bangai dan lam murka Allah. Mari sama-sama, beunyakin tanyoe beulajar, beunyakin tanyoe mulang, beupatuh keupada gurée, peuraturan nyang geupeugét. Insya Allah, tanyoe meurumpok ileumé, ileumé nyang peunoh keubeurkahan. Insya Allah, insya Allah akan beureukat neubri lé Allah ileumé-ileumé nyang geutanyoe teumé beureukat, yaitu apuah gurée geutanyoe. Tameulakée doa bak Allah sigoe. Tacok keusimpulan lé geutanyoe nyang bahwa peuet boh mutiara lam tuboh geutanyoe. Nyan peuet boh mutiara nyan akal, agama, malée, dan amal saleh bisa dihilangkan oleh sifat, empat sifat yang keji karena geutanyoe hana ileumé agama, itu marah, yang kedua hasad, yang ketiga yaitu tamak, rakus, dan yang keempat yaitu ghibah. Kemudian, dayah merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Uroe nyoe maté dayah di Aceh, uroe nyoe maté agama di Aceh. Uroe nyoe maté dayah di Aceh, uroe nyoe maté Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh. Meunyoe meunan, adoe-adoe lôn bandum, program kafé salah saboh untuk menghancurkan Islam, yaqsimuna lahu ghaira taatillah, yaitu jipeugah program-program lé kafé, laloe tanyoe lam program nyan, tapi keu bak taat kepada Allah. Takue tu pun han, media elektronik, HP, nyan program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Walau HP itu ada manfaat, walau ada manfaat, tapi mafasidnya luar biasa. Makanya, salah satu program kafir menghancurkan Islam adalah ipeugah program keu bak taat keu Allah. Meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem meu'en game, meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem meu'en judi. Nyoe laloe, laloe, laloe keu bak taat keu Allah. Nyoe program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Kemudian kesimpulan terakhir, ingat, apa yang terbiasa hari ini, maka itulah ideologi mereka di masa yang akan datang. Meunyoe tanyoe uroe nyoe ideologi tanyoe gadoh laloe ngon dayah, laloe ngon ileumé, laloe ngon turi Allah, laloe ngon pelajaran agama, maka saboh saat até tanyoe ka berkecimpung dalam masyarakat ka rayeuk ideologi tanyoe, ideologi dayah. Insya Allah tanyoe selamat, tanyoe selamat, tanyoe selamat. Tapi apabila uroe nyoe laloe ngon HP, laloe ngon game, maka kebiasaan hari ini itulah ideologi mereka di masa yang akan datang. Mudah-mudahan kebiasaan nyang gét nyoe, kebiasaan nyang gét nyoe, ho mantong tanyoe tuju di rayeuk tanyoe, beu ideologi, ideologi agama, beu ideologi, ideologi ya keu Allah. Insya Allah tanyoe akan selamat. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin.